I le swaf pa ia o le atua te maa, le alo, ma le ngang pa ia. O le ona le malosi ma lava, o le alofa e whaavavau. O na o le pule au au le lololangi i eile le atua na o ia. E fio i me uma lava, ma o le pulenga e whaongaina, e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I te tonu tua oin whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou o tua si se, mātou te whatansia le nganga o le loto maua lalo lau pure whaito tas. Le ia toi wholau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Tonu mai oe, le ia tonu ai a mātou wherafulafo inga. Mo le whaasisirina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo le langi pe en whaia le langi. Ia e foi mai ia te mātou le aso nei o mātou me ai e tau mele aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E peo i mātou foi o na mātou wha mangalo ina atu. Ie wanga le anga mai ia te mātou. Aua foi e te taita ina i mātou ai whao sosonga. Ia la vea ia te mātou ai leanga. Wa e ouru malo mane mana. A toa mane vi inga e whaavau lava. Amen. Love time. O te whasisilatu a amtani nei tau manga le whono ao whai tula whono. Paftai le lofo le tua nei tai au ua mwhai eia no tātou toi whiaroai i le awa whata le fia ma le oriori. Se aso fōu whamanuianga o le langi o ia te tala mo lo tātou wala uina. Po ia tui erbi inga ma le whanetanga ia te ia e whawavau. O te whataro whatuai le pa ia mawarunga o le Palemene. I sa whai ngā usu ngā whono e fia le tino. No ua tuia. Pa malo soi fua mnuia ma le langi mama. Malo a fua i lao o maua. Ina ua tepa i ula ma tanga i matango fie. I le neito e aso o tatou ngā ruenga le nei vai aso. Pa talofa toi whalurunga ma tanga ruenga pa la tontum oti o tatou malo. E me se foi o nisi o le mamalu le tunu mwhaino o tatou mafuta. Tai au manuia i lo tō langi mama. Whatalo whatoi sa moe lau tapo inga, ma lo soifua manuia. Anga le leile li i whaiwa mtiutil nei aso, tapo i maia, mane manuia. I le fofora wai o le leinga al tatou maota, ia tau tai le li. Le ia toa malu pea pea o le tai. Me aua nei ma ngoto le inafo, o wha manuianga mai le tua, i le nei aso, manu te reina le usunga whono, al pa ia o le Palemene, manuia le tapo i mai le tino. Ngā ruenga o le aso taun malo. Tula whono tau whaofi o te unga whawae numero lua o lua lima. Pai taunga wha lua, pe lafo inga whaawau, aso whono o lono tonu. E tolpo tau manga al fono au pe tula fono. Les fono nafi ona al fale tonu o tatu el tise o lo sa noa le suis fono mo ana lofi numero lua. O le mele tapalo fionga sui malu mo fa wina o lau sa noa. Aftai la fionga el fong talai. O le ava noa e toi whaua wai e la unga le nei tumalo o al tātou tula fono.
Monia li start le anga le lofo le tua fo pea ma fa maoni lona lofo a potato le aso ma le aso ua sola le aso na ua te a fo iona upu maona tala le anga o le aso ma le filinga o le aso fo i ma le matila o te whātalo whātu i lau whionga le whongwhitalai. Whātalo whātu pa i o le mauta. Wā le whio o lau whionga le tamaitai pāle via. Le pa ia wā mingstar ka peneta. Fo i le whio atu o le kaitai o le tuangai. Masui mamalu umo le Palemene o Samoa. Whātalo whātu fo i le pa ia o whaurulunga o tā ngā ruenga o tātou. O si tauranga le nei aso o tātou mākuta. Lau whionga i le tusi e whono ma lau soa tāu ma le pa ia o le tātou ofisa. Le fo i e pāpā au le atalanga. A wā le pa ia o le tāpo inga le atu tupu mai. Tātou mākuta ma pātas. I e le atua. Ma lo so fo maua ma le langi mama pa fonga Samoa mai lava i le au le malo le fretua le paia wa su yo le fono utopia le mamalu o le famisinonga a wa le fio le famisinosini ma le paia o le famisinonga o le tafa tolu au whawhiangai o wale malo Samoa malo soifua e pai o Samoa lo tāpua o wā ainga mo rātou tama o tama ko i mo rātou ainga o le usonga tu mua mapule i tu au ma rātaua ainga le tai ma le wao fonoti e le whangalo le tu sāpa ia a wā le pa ia o le au whainga luenga tutofi a le atua i ona whata whaitau langa i whia o he o lo puno nou a wā le tala le lei ma le whiangalo le atua ni nganga a ia whao la ina Samoa mo le atua ma lona malo o te tulai ma le whao alo e whao wau so mātou langona ma so mātou panatu e langalonga ele nei tula fono Palua le aso le nafi lo fionga le fonga talai. Ma fau e le tau o le ne tula fon. Ma la ngona ile anga fa fitai. E te tupu me o le soi fuanga. E ale atua ia o ia e pule au au. E tātou te rei loa le tāwhiringa o le olanga o lo tau sui fua ma le mātou ola. A walo to soifua mo le tātou wala wina. O le lalolangi le taimile le. Pere tau le a tātou te malam la mau mo iai. Tūlanga ua iai le lalolangi wa tō tele tina. Tō tele tina. Ta mai tai whanau te. Aua matau na pa ui fo le pasene o ta maa. O li whanau tono le lalolangi. E roa whapena fo i le tu tātou tunu o Samoa. O le tāua lea i loko manatu. Tāua le langona. Le nei tu la fono o whātu wina ma ua. Talo whae tina. Talo whae ua tau sa ile se tu la fono. O tau fua se whai mumela. O tau whai se whai unga le whamisinonga. Ma whetu nai a waso tō wā manoa tono le moto le Palemene. Io, aia, e le titi le nganga ma le loto. Le tāua, o rau tō ngawha tausi.
Alo toi foi va lo fidi ma tau abe. Awa le turu le. La wo fionga le fong tala. Pe alo fa ya. E tātou te rei no me tu. Ule le tu. Tu rong lo fio. E a pe alu le nei so fuanga ma le rei no rangi ma le taimi. Le ngā solo mai o paia inga ma no fua inga te tono le nei moto. Ai sau si suinga. Suinga ia tātou te reino. Suinga ia tātou te reino le anu manga e ro fia. Yo. Tā lofa. Fa mauringa le ro tala. Tale o sa fa mai le fionga sa fa pi. O mea sa le ma fa fa wina tu le wa mat. Le tātou mai sui. Fionga pa ni. Tumu, to tele tina mota, e to titi tama. Ona uma leo na tau sa ili, ma tau whātu langa, se whai no mera pasene o tina. E tau sa ili, ma tau whātu langa se pasene mo tama. Yo, tu langa na. Ole, tu lo wale mota, pa fonga le turu. Olo ia feelinga, olo ia lo la tu feelinga lo mau tole ta po mai. Ah, se lo ngona e vatu pea. Pa leo pea. Nei ta ia. O te fa veta ia le nei tu la fon. Leo ma oti mai, ma o ta oto mai lang to. Pa manino le mau tole vai. Yo. Pa wa leo le fa tuanga. Yo. O no le mas. Sa fai le fai unga ai to tolo se se ta e pe a fai le fai unga fa nga lo le fai la o fionga il fong trai mo le malu le mot o se le ngona le na a be ia le ia mo no o le tula ia mo nga fa lo pai masuyo le nei tu malo. Tau ave se mātou pupu ma se mātou tala, se mātou sao o wā le Palemene o Samoa. E mātou te whia wha leo le nganga whaafitai. Whia whaafitai tina umo le turu. Tina umo Samoa. Lau a whionga le te maitai Palemene ma min star ka peneta. A whionga le te maitai whaipula le mota. Le paia a wale sa whainga I whaurulunga ma tā ngā ruenga ma leo whai ngā ruenga ni maro. Tā ngā ruenga tūma oti. Aia le tau tua vai o le tunu a wā whare tua ma tausi. O tina o le tunu o lo tātou whengai aso uma ma teimi uma. A wā le tau tuaina o le kalesia. O le tau tuaina o le nuu. Tau tuaina a inga. Poli atu le mātou whaafitai tia. Pāmaro o nsai, whaafitai tau tua tunu. Whaafitai tau tua mālo. E sau wā pēr I wholaunga. Ai tofto whoina ai tātou. E tau ai na sa ua le wā sa mātou tula I lau whionga le whongwhitarai. Mātou te whia wha leo ai le nganga whaafitai tēnu. Le ala leo lo whai atu. Lau whionga. Tātou te nei mai loa le alu manga o paia inga ma le whaasolo mai o le nei moto.
Yo tātou tene mai roa. Lea o ta whata. Lea o tātou vai. I le tino mai o ia mea. Lau whionga le whongwhtarai. E le whangalo I sa whawhtai. Le tau tua vai a rai tātou tina o lo tāpo I mai atunu e mamau. O lo soso ni mai a wāo tātou vai. A wāo tātou atunu. A lo whawhtai. Tau tua vai pe ia le tau tua ma le vai mai a le Israel. O no fonsea. E le ma whai na ngalo o na nuku. E si so e pere wha malama ma vai vai. Lau a whionga whangutalai. E le umisa. Toi tasi minuto sui. Le nganga le nā. Le nganga le nā e wha leo. A wā le nei tula whono. Ua wha tula I mai. I na ia ma oti ai. Ia ta oto ai langa tonu tūlanga. O sui ta mai tai, sui whai pule o mauta. E pe ona iai le whina ngalo le tūra whono. Wa manuia le tua I lau whionga. Tai. Kong tarai. Manuia, pa ia o le mauta, a wāle tātou ngā ruenga o le nei aso. Ia wha manuia fo le tāpua inga Samoa, wha manuia le tāpua inga se utumaro. Ma le whaalo alo, wha tai. Ua whamalo sao noa I lau whionga le Susifono malu, mai ana alofi no lua, whaatai koe mo sao, le tātou tūla whono whawae pe o talanoina, maloa whaatai. Ia, la atua tu lei tū le, ia tū lei mai sui o, ngai maunga no lua. Ia, le amanoa nei lau whionga sui manu. Whaatai. Ulai lava mane whano alo, ukana fōi mane whai keke ngei tai au fōu. Whakano whāku I le ulanga alo ia I le whio rau whionga whongtarai. Whakano whakfo I rau whionga I mai kai Palemene ma lo awa whionga I ring mai kai Minska. Whakano whaku I rau whionga I le kai o le kuangai. Ia ai mai se whoi o sui ma malu le Palemene. Whakano whaku I whaurulunga o kangaruenga ma whaalapo konga kuma oke ka kumalo. Lau sunga whai lau tusi ma le official whono au au. Whakalo whakfoi I sui ma manu le atunu. Tupu mtamari whai o kako mon mawinga whakas. Ia awa whoi le whonga uso Samoa ni ngai kai au. Kanu whanama. Ia whakalo whakfoi le kapo inga Samoa. Le ngaka I Samoa lo a whiong papa au I Samonge. Ia ai whapea fo I Samoa lo a whiong papa au so skafo le naloranga. Whakalo whaaku I whaurulunga o Karesia. Nau whaingaruenga ko kofi o le kala le rei. Ia o lo whaango mangu a wase manguia o Samoa I rei kufa le ngang. Whakalo whakfo I le kapua inga ngai o kako uso I sa whainga maro ko kuira mungua. Ia o lo whapea kapua I mai. Ka alo whanama. Pai o Samoa wa umang kapui. Pe o ngamua I sau ngoa iai la wa whionga whongwhtarai. Ia whapea foi o le koko o Samoa I foi ngei kai au. O le au ku o le aso ngei le ka lenga le Karesia ma le kuspai ka waso. Ia o le matau I le atua whaalo alo ngia le puli. Ia whakaro whaku kapo inga se kumaro kapo maia ngai maunga ngumera lua. Ia se whai fui se sao ngei kumaro awane. Ko keu ngor kula fongor whamai. Ia awalawa ia sui ka mai kai kongor mauka ngei. Lea ua kolu ngei waso. Ua whifuria I whala au mamafa le se sa ingor ko whama le ukanga. A whai lava ua umi ia ua sala le umi. Sala le Lea wa au mai le keu ngor kula fong. Ia le lavo wha oki mai le ngumanong. Ile kirkilo I le ripoki a komisu sue. Le sa ko fie le fionga I Palemene ma kapeneta e o mai ar ka ko whainga panoka. Ia I la umore mau
o lo le difa fina ngalo le ku ngu ka upur ngai ia ile fasol mudi fakakes ia pe ka yang ia le lava wa sila le fionga mai kai par mia man fainga malo ia ile faka wa ingo le ku pao ka ku kinga ia pe lava nga sa ngo se ka se sui ia o kuwa ia manga mai fafu ai me se foi o malo au fakas ile faku ka wa ingo le ku pa le foi lawa au mai kongo le fonga uso le ku ai me se foi o ka ku kulenga malo ia ile faka wa ingo le ku pa ai kinga ia a le upo le ku uwe ko fia Samoa e pule kai ko fia le ku Samoa pule kai i la una kilo ka upunge na sila fakula fongo ingisio kinga ingisio afio anga e kapu ayonga makai kinga ingisio kumalo e le mafayo nga kawasi sui kinga e fayo malo ona la sila ya ile ku ile ngo kia mane ya ka kau kinga a fe foi la lo ka oko yai de lofa i lei ku o kaku mokangai lei ku pa kinga awai ina makanga de fela fula foi ia o ka vai lava mane lofa i ku kulu ngai o kaku kinga o ku kulu ngai o kaku kinga ma au ngangi mai ia o me audio i o makor kamkange o nanga fe ngai o ai a ku ia o ia a ku ia ide kulo mai o kako kinga ia ngai ai la u fai kau fa pe fa kai kau singu a pa se ku mai se ku ngai ni ko fa ma de kanga su ma e ngo kia fo fina ngalo kinga na ngo su ma malu ku mano ai se ka ko mai pe o fe a me anga ia dangi ia le rope ke o sa o le o mo e se fu a pe ka yang ia le o fa fu ngat pa yo mo no be ngai mo mo lo loko wa kuru mai ngai kaku kinga ma au ngangi mai il kulanga le suyo kinga kongo o le kulanga le formula le ka wa vesongi ya mo vai a kure kai foko mai le wa ku kulanga langa de ko ke soi fu ma ka ko wola le lalo rangi ngai e ko kupu fo kai me lu mangai o ai fo ye le kai e fai foi ngana ko ko suia a ngai lava kai mi lewa mai de ko ke ngor ku la fo ia e o mo suio ka ko kinga ia e pe o le ku le kilo ia male rofa mo le ku pale langa e a kilo i upu fela fo le foi mai kawa le mai ngor ku la fo ia e le ngi suio ku malo ia me le la wo fio ngai de mai kai Palemene se silsilangi ia ngai ka ko sui ki ngai a fai lava o fale mai mo ka ngai ia o fai pule e ko kusa uma ia wa fo silsilale mai era ku ia wa fo ku langor se e mai o ka ko ki ngai ko mo ka ngai o le ulanga le ide ongo masinga le a o manga il fai nga paro ken ia e lango inga ngai ku mano le ongo masing a o manga il fai nga paro ken a e o sia ka sanga e no fio ngai le kai pan bia man malo ile fa manganga le ka kong a fai wa o pala au le ku le sui le ai ko ongo masing na me de mo wa ki nga ai nga fa nga fa mo yanga de se yo kai me fa ka apel Palemene a ko ngo se sa ka u foi de o se me alo fa foi de ka ko malo ile sa ka ko bi king fa kasim ka ko fai u fa kasi ko ngo mau kan ngai ko yo ngo masing ia a me se foi a fai foi vala au de ko yo ngo masing a pa se mo me sui us fongo e ka wa vengo fo ia o fa mu ka a se me alo fa ka u le mo ki nga ma fa nga a wa e nga ma le la inga e a o ga au le ku e a ver fa alo ka ko malo ma me alo
Ia o kako umai, o kako foi fala vela. E mo kwa le kai o palengi. Le mea lo farmalo. Mo faalo alo ai. Ai ao nge alu mele. E leisi a inga e le kuma. Fa ki e da fio ako kako malo o wale. Wala au le ku. E pe ngar pau le se kar sanga e ar kulanga e long masinga e. Wa yo ia ima. Ngai ku malo e ku sai mane. A mai e keu ngore. Kula fung fa vai. E pe o se na ngonga le ngai kai au. Pa ia o le. Mau kai ro fio ngar fung tlai. Ia e mai se foi o sui malu le Palemene. Ia e lango inga e ngai ku malo le. Kulanga pe o ngai ai le. Ongo sui. Ia mai kai kongo mau ka kulanga le ile se uma ia palo kala iki famsingo e yo ia ro ka wai lot fai ka ngalo ia palo kai kumano di makasi ia usurol Palemene o ia uma su ia di makasi ar fa ako ingol suyo ki ngai ku sai mar kula fu ia le uma ngai ko ke ngare wa mai kongo mau ka ngai ia e pe o se saula ngai kumano ia e ia lava singa ka mai ka upula o fionga ili fu kalai e de se fasil silango se maniu wa ya ku pa ir mau ka markula yak ia nga singa fa kai le ki okay mo mo ya ku nga fa kai le ia mo ka wa mai ra fionga fu kalai fa kai e sia ka nga wenga le ku kangi lau sunga fa lau ku so le sa fa inga ka mau le ka le sia wa lau sunga se wala me se foi o le purenga le kuasau lau sunga foi a pingelu mat purenga ngai lau sunga ka wini mat purenga nga fa kai e kusai malo ko kule le wa mai ro ko fa lo e ko e fa wa ro ko fiki a ko inga le karisia wa ya ro ko kule le fa kai fa lo le fo ko a uma le desiri makausa le lua af ko sfu ia ora fa ila foi le ole fa nga filinga Samoa ko so fo wa foi fa mo po ka so ku yai ia o se fa kai pu le ro fa ngere ku ka ko ka nga renga ia wa foi le kulango fa le nga ia o fa mo ka ia o fa ma ke ka ko pu le nga ro ba yo ka ia das ko nga ida so mo ia e pe o se nga le kai foi pa ia ai ngai fa ma oi ia il manga ku mai ro ko foi pule le wa uma ko sa ngo fa ki a konko i ya le wa ko kala ko fa pule mok ya me se foi le suur ge ku malo fa kai ro ko fa lo ya wa fa fo ko ri ma fa fo ku ya ro fange de ko ro ko sa ka ya ro fange de ko ro fo fo talai kai wi ro ku lai mai kai ngole o ko Samoa es foi ro fo ngar mai kai par mi mar ka peneta mare fo ngar kai de ko ngai mare pa i Palemene ma buia fot ka po inga Samoa e ora ko malom ka upu de ro fo de ku fa stai ua fa malo sa noa i lo fionga de sunomaru mai nga maunga numero 2 ni wa ho lo sa ta ua wale ta tu la kon to pa ofi to tu ino ta tu pa vai ya malo amo lo sa pa tai le ua ni no ko lo fina ngalo fa alia ya wale ta tu la kon to pa ofi ya o le fe wa mo we malava no fa ma lo fa silanga lo tanga lo ya malo wa to fi ma mai le tua me uma ya malo fa kai ya o mama na le fa popong o dim ko sanga ya wa bola no sta se sui ta tu mauta ya tu lai mai le ya malia le sui palau di numero tasi dengan le mo mai le ya le tupa le pata tupa ilalo sui tina ya lo wa no le so elema sui palau di numero tasi ya pa la vai la fiong al fong salai mo la no nei tai ao ya mo mon fa lo fa tu la fionga lo fa fu ila fionga sama tai palmia mal capineta yo sui tai o le tai i mal sui tai yo nei tu ia mal malo Palemene un fai no na fia nei tu la le pia o le tai ao pa lo fa fu i pa ulunga mtanga luenga tai tasi ia mal malo le atunu ia un fai on mul mawina ne yaso ia ai san fo no fo lava
ma whaalongolongo i le angi al sabili po feo le a mafuli ai le falalo le la au. Ia alewa mai tau atu le nei tae au. Mai lava i le aso mua se ia o mai nei tu la. Ia i fina ngalo whaalia e tu sai fo i male tu la fono na te wina. O le momoli e whaafo ia iale vi inga i le atua. O na ua mai tau atu i le lango lango. Mai se le tu pao tamaa. O na sa ia le manatu. Ta la tau te le lango ina ia le nei tu la fono ia e whaftai. E ui aina te le fo i onisio whaamatalanga whaaleo no lua i naitina. Ia e whaftai le ua maa ua atu ia le ua mafuri lava la tau fina ngalo. I le lango ina o tina. O i fo ia tangia mai ai whale tua o naitama nei, naitina le lei, whautua le lei. Wa le fionga lava le atua, o tua atua se tama le lei. Lo sa whai mai se tina sili o na le lei, ma au le lei, a mi o le lei. O le mo le atua le whaftai fo i whale tua o tama nei te tono le Palemene. O no le whautua, ma le tua lalo, ia matima inga fo i tama. Ia lewa moli mauinai, i fina ngalo, wha lia i te tono le maota nei. Ia ia le atua, ia ai moli le whaftai, tu sai fo i male lafo le fionga le tamaitai Palemene, tu sai fo i male tu lafono. Pau ale atu nga lunga lo ne sui, la wa fionga le tamaitai Palemene, o na le upulea o le ai o se tu malo. Nya sila boto e tu mawala lo ina la matato pe yu se fa punga wa sa wa ina ila ngona utina le fa fonga mai mo mai o to tina Samoa mtama tai ya boto e tu mama ina la matato le nei fa si foi upu o le ai o se tu malo sila tato o taini tato te o le stala ta pala u sua fa matai o por fai sa monotanga te tono e kalesia te tono lo nu ia ai fa folinga mai pe ole apule mai le tu la fono ole afa te el tu la fono le ta ista ma te tono lo sai tu malo te tono lo ta inga te tono lo ta kalesia ole melia tu wala lo tu lava na sina tu wala lo tu lava ila o fionga sa mai ta Palemene e sei tu sila ni le tu langa no e pe o le tulia pe o la te tau mia ai fina ngalo ma la ngona nai tina lo fio mai e tau vai te tono fai nga upole el tato batunu nya o ia foi fa pe tama wa o la tole tu so la tole lo tau mia ai nai tina o mai e tau vai i ya va no fa pe nei ya ai o no ia lo la so manats fa pe o la to o ulu a inga o la so e puli ya mo lo to silfia o to o ulu au tina o le ua po fe ala bala mana o le ulu fe li ua ya ale mana o ale ua mi lo fa pe ya ele ai ma se mete ma faia me le a suai ya ma le fa alo ya ti o to tama ya fa ba no o to tina o to fa nau ya o fa ia tali ia fa manianga waina ilu talu ia sa tu te mau nei fa manianga mai se tina ia fa tu fo mtu wala lo tina ia sa tu tam fa ye lifi tina ilunga wa pe mai ta watu ia le tu pa la wa tina lo fai le sitina ia ma fa pe ona ta mi ai ona langona ma ona manatu ia lo fionga al fonftalai ia nai vai ngana ne sui ia tau na fa manu tele lava le tu la fionga pe ta mai tai Palemene mal kapeneta ia mal malu mal pa ia o tato Palemene le nei tu la taiao so i fua alo wa tai ia malo sauno e lo fionga si malu so tina ta mai tai e pate tu pa lalo ia malo amolu sao pa te tele lava mole so soani tatu tu la ponto pa ia la no ni lo fionga le si malu mai palaudi numero tasi Paftai le opionga le pongo petalai se abano fa au fo o te pa peilo ia toi fo ile tai cha yo malo malka peneta pa pe fo ile tai cha yo le tuangai ia malana sa fa inga
Se avanoa fo'i e whaatalofa atu ai lo i tū mālo o lo whaapena o na tapua ia fo'i ia whaiva o lana sui whaipule. Pale o ina fo'i le nganga whaafitai ia e tapua inga Samoa o lo whaapena o na tapua i mai maota malawa. Ai mai sei fo'i o tapua i mau mai ia Samoa i tō se tapa lalangi. If you fight a sao, palauli numeritasi, I teu ngole nei tu la fono. Mo sila fia ia o teo o mai te tono le Palemene, ia ua mai o na pasia tu la fono le nei. E sao mata I tu ma o mata mai fafo. Ia whaafitai le anganga whaamaite. Ma le anganga tau langa na lai na afua o na fausia le nei tu la fono. Ai o le fesili, o le ale fe au lea I momoli mai, I le tu la fono le nei le whaama o tina, o le nofoa tamaita I le Palemene. Ia si itia le numera o tina ma tamaita I le Palemene. Ia iai le leo tina, mata maita I te tono le Palemene. I whai unga whai, ina ia le lei ma ato atoa. Ia amana ia, ma ia tūwha amatie, le sao tina I le Palemene. E momoli le nganga le whaafitai, ia usui a tina whaipule, o leo watino mai ai le tū la fono le nei. E tōlo pūlau ia te o lua. Ai se a, e le o mapu le tau whaifai. Ma le la lafo mai o whaamatalanga. Ona o lua lea watino ai le tū la fono. Lawa fionga I le fonga petalai. Sao tātou manatu ea, o tua ia o pata tua o le tū la fono. Wa ta uma walalo I nai tina matamaita. Wa whaapasene, ma whaanumera I nai le paia o tina matamaita I o Samoa. O lea ua o ina whaalisi tina matamaita. Leanga a lafo le upu, ia te o lua o uso a tina whaipule. E ti ngā le loto le isi tina. Anga ngana foi. Ia se sui tamaita I te tono le Palemene. O leo ia. O fale tua matausi. O sao tamaita. O fale tua o whaafeangainga. O sao painga o tapo sama monike. Tapua I mai le fionga le masiofo le ao le malo. Aia ia tamaita ia tupulanga talavou o Samoa. So se upula e lafo ia I mātou nei tina. E a whaina o mātou lotu. A al fesili lea lawa fionga I le fonga petalai. Sao tātou manatu ea. O tua o pata tua o le tū la fono. O lea ua lua paia inga. Paia inga mua sa tu lai mai ai le se tasi o tina. O a upu matala na lafu. Ia a tonu e le tau whailoa. Ai o te whaaloto tele, I le sau whainga o tātou tina. O e olo I te tonu o le Palemene. Ai mai sei fo I tina matamaita I olo o tau mawhai mai la lātou sa. I le whai ngā whiwhilinga o le pālota lua ono. I la uia baba ai. E ese le saili mā lo tina. Ai sea e pine. Ua ka mutal tina. Ua insinia tina. Ua ave ba alele tina. Ua o tina I le vate atea. Ua fita tina. Ua faa masino le tina. Ma ua palemia le tina. Ua faife au le tina. Ua umia tina tofi mawarulunga I business.
I matanga luenga mawhaala potopotonga. Ai se ala, tātou te o mai ai loa I le Palemene. Ona le mawhai lea ona ausia e tātou tina. Le numera mana o mia. O le tādi. E le o tina uma e fia tau vai le Palemene. E te le tape nanga whaaloto I whale. E au ona whai whafo atu o le Palemene. E au ona whaatino e tātou tina. Ma o isi fo I mafuanga, o putu saa. E tau whaafefe o tau tamaa. Pe a sao whaaiatu tina I sao whainga no. E lea mana ia le sao whainga tamaa le leo tina I sao whainga no. E amu ma tau whai. Pe a whaaleo atu se manato tina. O loo iai no umala alufanga. E le mawhai ona matai tina mta maita. E iai no e mawhai ona matai tina. Ai le aiso na leo I te tono le sao whainga. E iai fo inu. E le mawhai ona nonofo I le fono ale nuu. Ai le mawhai ona whaiso na leo. So she just sit there as an observer. E iai le talitonunga. E tatau ona talepe I lalo pui ia. O loo po loka ai le sao whainga. O tina matamaitai. I nuu mafioanga. O te toi wha manatu. Ina ua whai tātou wati na e o le miliona tāla. I ta iala ma whainga wha avai. O le composition. O le committee o whono wha avai. 5% te maitai. 5% ali. O ina lo o momoli mai ai. Le leo ta ua tina. Le leo ta ua tina. Peita iane o te maita wina. E le o mawhai fo I ona ausia ia vaenga uma. I to tono I tu malo. Ia o le tali na ia te oe te fono. O lo iai fo I tono ta iala mwhainga whaavai ia. Le 2% mai le miliona tāla. E te tau wai ona whaatino a tina. E una ia aia wano tutusa o tina mta maita. I la tau fo ia ngā whatausi. So le upu wha malosi e tātou tina. O loo fuafua e tau vai le pālota o lomane. Ia tātou wha malolosi. Ia toa o tātou loto. E iai le tātou tāpenanga tele. E tāpena mai tu atu o Palemene. Ona o inale awala sa o awala mai ai. A tonu I le uwawa ai atu I le sauwha inga o tātou tina to a ono lau sauwha. Ia tu loa o le fionga le sauwha pitu. Ia le ai o le auta singa lava lo nai tu malo. Le sa momoli mai ai. Lua o le tau wā le tina I le whainga whiwhilinga. Ia molsi e fia e le Palemene. Ia e ono ia ali sa o mātou tau wā mai. Ai sa o walu ma lo o mautinoa. E se fo I lau ia strategy e mwhai e. Ni whaatino lo o sau ton. E whaatino lo au nanga. I tua I nuu malala whanga. O te awai te tono komiti e tina. E abe lau whautuanga ma lau tua lalo. Ma ia mawhai ai. Ona abatu se whaalotu tele e tina. O lona winga. O le isi tina e to alua. O lo sau whai. E awala mai lea I te tono o tato tu la fono. O loo whaatinoina ma ai ai al taimile nei. Ma o te whaaloto tele atu I tina amta maita. E ese le sua malie. Ma le whaao so fianga ese. Ina ua wha manuia ina mai oi le pālota. Pe a o tau tā mo e whaatasi ma le tū pāta maa. Ese le langona. Ese le whaaloto tele. Yes.
I can do it in my own way. Lawa fionga I le fonga petalai. O la ulu isi fai pule uma tama o le Palemene. Whaftai tō whaia ia. Ai awane o tō sai mulimuli. Pe a uma mai o le afa o le Palemene o tina. Ia moni la o tō whaia ia I tina mtamaita. O lea sa o maitawina I saunoanga ma petalai ngana. Ale ai se atua I se aina. O loo iai se tina. Tina, o le matu pala le na mo tātou. E le whapea lao tātou se atua. A o le tātou nurturing element, I to tono a inga, nuu malalafang. Lea ia lai o nā fua, ia vaenga uma. Ia manatu I le vaenga uma ua, ave ai te unga o tū la fono. Ia, o te langolangoina, ina ua iai te tonu o le tātou tū la fono whaavai. Mai, o te luina pēa tātou tina. Ia tātou loto te toa. Ina ia mawhai on tātou tau wā. Mali. Ina ia mawhai ona e manu mālo. I le tau wanga mua mua. A wā, mo le tau sila fia, o te lei whai tau wina, le vāenga lea lo na lua. E mawhai ai ona, o whaamani e ina mai. So, o le tali, o le fesili le nā, o loo yo o tau a auti nā mta maita. O le alaba o tātou sa ili mālo I le tele o vāenga, o le soifuanga. Ai a o mai loa I tūlanga al Palemene. Ia watu itiitia, numera, o tina mta maita. Ia ai a tonu e tau te whaafonga maita mā. O tau wisi ia o lea tau te whaafefe ia tina. O na o te maita wina foi, taimi e, iai sau whainga o. O ali imwhai pule I tono nu. E iai lo se leo tina. Tau mawhai ata mai. E lea mana ia le leo. Ia atono se tu alalo atu lawa fionga le fonga petalai. Ia manuia tele tātou Fonotaga. Soifua mai manuia. Ua whamalo sao noa I lau pionga le sui malu o palauri numeritasi. Ia, masi whao lau sao tāua a wale tātou tūla kontopa ofi. Mo tātou tina. Ia, malo wale topa, malo po sao noa. Ia, ua maula no tātou sui o tātou mauta. Ia, leo mai tau atu leo o mai sa ana manu malua o pionga sui tai le tu. Fitai. No fionga I le fong fitalai. Ia no nei tai au fa talo va toi lo fionga ia va pe foi le fionga le palmia mlang kabinet. Ia e tai foi le fionga tai le tu ngai. Sui manu umole. Maota nei tai au. Ia pe foi ia fa ulunga mtanga duang. Ia ale fa fonga mai ma tapo inga Samoa. Wa fa malota ta pua I va tai talo. No fionga fong fitalai. Tu la e mol atu sina sao. Nei tu la fono, I nei tu la fono tau fa ofi. E vai ai masao o tamaitai uma. Olo I tu malo. Ia me se ia tamaitai o mia sofa matai. Ia me tamaitai matai. Olo o sauni atu nei. E tau wāri whainga pālota o lumanai. Ia wā pe o da winga ngā tu la fono nei. Pea pasia. Ma puala na o tu la e mori se manatu. O na e whātaua ina lau suia wano tutusa. Wano tutusa uma, ali mta maitai. Ia e whaafitai le tu la fono peo na o mai. E nai manatu e fia mori atu. Ia e tu sai ma nai te unga I wa mai tātou whawai.
le fa vai ma te una pe na mai e olo mai ai ma fa o tu mai ai se formula fo pe fo na sau no ina te lo sui ma para longa ma to te lo fina ngalo wa inga fo el mot tu sa ma dei tu la fo no te mai ta u mai la fa longo mo de 25 tai le voi sa sau no le sui mai sa nganga lua le aso andafi mai etera no ai le formula pe on fa to ma ne tu la fon te fa pe e disadvantage ai nei te mai tai tau va sui tau va I fai ngā pārota ra o fionga fo vetalai o sui fai pure te mai tai e fidia ma to fia I lalo le formula pe ona mai le tu la fon to te nei e tasi alo na matanga e a mata bai le tu malo e le tu malo n tau va ai fai ngā pārota alo nei tu malo a tasi o va am fai e ona tau va o le umia le so fam tai o so fam tai alo da inga e fai no ai I lona fioanga tau tu ai la fioanga montanga tau tu ai le kalesia ta fale tasi na anga va e fai ai le matai te maita ona tau va I le fai ngā pārota alona I tu malo ona winga la o fionga fong vitalai o te maita I tau va I fai ngā pārota au lato I tu malo e ei o lato fasinu manga wa o lo umia so fam tai lona inga lona fioanga ma lona I tu malo I lo lata tonu e tu mau le mafai e se tu la fono ona ave share fasinu manga le tai Samoa e tu mau pea mai tau ave pe ia pa ia ma mamanu mo swafa o lona inga o lona nuu ma lana I tu malo o agava ia e mafai ai ona vea masui tau vata mai tai I le fai ngā pārota alona I tu malo peita o lo o mai se vaenga le tu la fono teu le nei pe fo na sau no nisi o sui o to mai tai e tau va le fai ngā pārota ai fa manu ia ina I lalo formula nei e le ai se tu malo e le se tu malo o lo na winga e fo linga mai e le se tu malo e tau tu ai e le se tu malo e ngalue ai ma fi nau tono mota nei mo o lato mana onga ma ati nai mga luenga mana omia e mana tua fu e ma fua ona sau fai de mota nei o le palota alo de tu malo e ei lato sa lato palota iai malangoina e o ila e le va manu ina I le tofi ma le tofai pula le tu malo ai fa manu ina la ro formula nei o manatu lewa e te tau o na iai se tu malo o sui fai pule te maitai nei awa o lo fa maria ina uma tulanga pe na tano atu iai a o se te maitai fai pule e sa fai I le mota nei e le se tu malo o lo na winga e I lau wa ai o le atu maula lo ina ai le mamanu o le fai pule te maita wa a foi I lona fioanga e fa fia ngai fa sanga ma matai I le ma fai ona veseo na fa sino manga ona pa ia mamanu tau ave so fa matai o tulanga le e bon mo de tuai se langona e pe ona ia de tulanga le a fai e a vea masui fai pule te maitai I lalo le formula I tono le maota nei e te tau foi o na amana ia I tūlanga uma lava pe ona iai ia tūlanga pa ia ma mamanu uma o le swafa o lo tau ave tono le tu malo si la lau a fionga le fonga fetalai o tātou uma fai pule e o tātou I tu malo
E tau te o e ngā rurue ma whinau, tālo sanga me atina e tu malo, mana onga o tātou tu malo. E fōringa mai la o sui ta mai tai whai pure ia. E reini tu malo. E reini tu malo no winga e reini mana onga. Reini atina e whinau e la tau. Ngore le lei o la tau. Sa paro taina ia nei ta mai tai. Ma fuai o na urwhare mai tono maota le nei. Ia, awa pea e tūlai mai ma urwhare mai le maota. A e whirwhiria a vea ba mi stalangolang. E maua ta vale, maua whamanianga. Maulunga tongu. A le se tu malo e ro tautua malunga lue ai. E le peila o whaipule. E le se ta vale. Lai titi tonu. A lai tautua le tu malo. A nga i le tu malo ma whinau. Mo atina e le ero le tu malo. Tausi le tu malo. E va pena fo inisi tūranga tofi e whamanui ngai. A ele o maua fo il whamanianga lea. Mo nai whaipure. E a whaifo e a whao peta to whono whawai. O no winga se whaipure reisan whono whawai. A wai reisan e tu malo. Mea ia taun si sila iai. Lawa whionga i whong whitalai. Lua se manatu. E rau saunoa nafi le sui lea saanga lua. Disadvantage ia tamaitai tau wad parota i le formula pia nau mai. A lau fo iwa ai ma lau ma tau whaatangata parota. E disadvantage ia tamaitai tau wad parota. I le whaupunga lea mai i o le leai se tu malo. Awa ia malo langona whaatangata parota. E siri au lo palota i se sui tau wāri. Wai tū loi mai, e mauti noa, o le whai pūle lo tū malo. Ai au palota bo alo lango se sui tau wāta mai ta. E le leila pa malo le, tō whai pūle le palota lo tū malo. A whai le malo, ai wha manu ia ina lalo le formula lea. E leo se ta mai tai, e leo se ta mai tai o whai pūle lo tū malo. O tū langa lea. E whainga tā voila, o nau suru iai mau aru iai. Malie lau whionga le, sui mamalu, bai pēna lau saunoanga, lo iei whau i la vea, ia se i tūrai mai le sui o sālenga no matasi. Paftai mule a wanoa, paftai li whamamna manga le whionga le sui mamalu. Tasi lea sui e sile lango tūra fo. Ai no mai tau e saunoanga le sui. Na te amana ia le leo tina ama tamai tai o lona tu malo. Whawhitai. Le fwa maua lana saunoanga neia. Na te lango ina ia le whina ngalo le sui o sanganga lua. E disadvance le tina e a whaonga le formula. O se mea te fia mamna mai. La wa whionga le whawhitalai. A whaina te lango ina le formula lea. A le te lango ina le formula lea tu lai mailon tu whina whal tu la whono le sui o lona tu malo. Pel tu langa na le tau fitena e lango le simia ia o le lango ina lo tu fitena tu lai mal paluta il formula le Ia, te tu lai mai lau whionga le sui o. Lawa whionga le whong whitalai. Ne maa fua no ta ua le saunoanga le sui a sanganga lua. O lana saunoanga, ma lana mau, o le formula e disadvantage ai ta mai ta. O te rei tara noa e so u taria ina poro le taria ina o le formula le whamtalanga le nau mai. Pau anan mea sa refer iai. E disadvantage. Le hoi e maa fua no ta ua le tūlanga le ai o se tū malo sui ia. E disadvantage ai hoi tamaitai. Sui tamaitai i tau vai la tū malo. O le disadvantage le anga e ela o tau talanga. Lau e whionga le whong whitalai. O tūlanga na e peye. Ua, o wai peina saunoanga le sui mamalu. Ia, tarugai o no leo tātou, wai mai tātou taimi malolo. To e tolu o minute, si to tariu mai tātou malolonga, ia, whao waulau saunoanga mo le tātou molo taimi. A tātou tere i malolo, i el whase silanga mo le tātou komisi o tātou Palemene, tātou fia wheloa i ne ese tātou wheloa inga, tātou fono.
o alta penanga o tatu fono mo bas fo pa mo mole to fionga su me maro komisi le o ta pena o tatu supo I tung I em tatu fono ma le ngang fa lo wa tati ese ngalwa ngale pono amulan mas malalong masani o tayao
O te whasilatu wa toa mtaria nei tau manga whono au pai tula whono. Ua sao i alo le tau tenga nei tai au. E manatu o mau poi se whasil ngā malosi pa o tātou ngā ruenga. E whaatati ese tātou tau manga mana malolonga lo sao noa sus whono mai anoa maa numero lua. O le whionga su te tai le tuangai. Ia tula e meirau whionga pa o alo sao noa. O le morera o whionga pe mawose a mano. Ia, tula i marisui o. Ia, Salenga no mantas. Tei morera mano e lau whionga le. Whionga fitalai. E o le sa maua le tari mai a le sui mamal. E winga i le mea safia mamra mali nei usfono. E whailo mai na te langolango ina le vaenga lea. A lea tu tau tui loa lango lea sa ngole amatang. E amana ia leo pol tu lango tama i ono na tu malo. O lea tau pisilia. Pol mele fito amana ia le am mua. Ia tule me lau whionga le. Po e mana mātu le. Pau lawe ya. Mai whong witala i le ai. E mau ki te kari hoi vesiri wha wale. E wa whionga whong witala i. Whaftai mo wha malusinga lau wa tau mawha mtari sua le. E le matango fie upui o sa o le tūlanga le. Pe mai e sili wha wale. Ia pa. Ile wha wale. Sili le wha atu le. O le sili al fia malama tusam tūla fon o le tātou motu tū mai. Se wha manino mai. O le sili rau sili tuai. Po le fto amata lango mai le amatanga. A le o sa ulitan. Sili wha wale. A bese upui a mani pa monga le wha wale le tū malo. Ia. Sa no malu tangata matu. E wala vai mau lalu. Ia. Malie le. Ia o. E lofa fo i tātou tū malo lo whionga le. Ia e lau whionga le whong witala i. Ia e. Tai e le ai e. A wha pēa te no sila whia ma siri e le ale sau no pēa po le ati tūlanga. Po e maa wole nganga le whau la vea. O lau te maua e le siri tautari ai e tu pa ia ma malo le tu malo. O lau te tanu a sao au sui le siri mai. Tu langa na. Ai lau whionga whong witala i. O le sui whaipuri tamai tai e whiriwhiria e lalo le whomi. A whai o se matai tamai tai mai ro i tūmano. Ai leo se whaipuri a ro i tūmano. Lo no inga la. O te le suru i ai hoi lea mau tanoa i ai tau sanga moni ati na e ma me wha lea ro i tūmano. Lo no inga la. A whai a e alu rasa atoa pe e na pawa. E le whaino waru i ai. Wai tai nane o le matai o i tūmano o le hoi whaipule. Ai ro se whaipule o i tūmano. A le sa upārota mo langolango i ai. O te aga i ala i le whaipule le ali tūmano o whiriwhiria. E pei o le tūlanga na mo meo ati na e ma tūlanga whapena. E whaftai i rau whionga. Pao le vanga muri e whia o eisa o tautalanga. O le whaftai o le na mai marosi fo e le sui o whaleata wha. E tūlanga fo i lea o le te me activate tai ia le whiriwhiringa ma le tōwhia ino o sui tamai tai la ro formula ma wha mau tū ai. O se langona fo na e pe ona wha leo mai e le sui o whalatu wha. O maro le general election. Ia, wha mau tū lo lisi. Wha mau tū lisi e wai mantua fo. O lalo tātou wha vai. A umar whainga whiriwhiringa lau tela le tunu. O maua hoi ia mo official resource hoi ia tātou pārota. Whāsho lima aso o taun whātautoa ia le Palemene fau. O na whātino la ia le official state opening of parliament.
le a fio mai la o malo fa msun siri sui fono sui tofia ia fa pe foi ia sui o filia mai fa tau ele talaina o Palemene a matalia le Palemene fo wa Palemene la le lumana nei o Palemene sul matvat a matalola ia le life o le Palemene fo o no inga i lo wa ia tatonunga o teibiana e tau no fa mautu ma lisi lea ai peita o tulanga na de sa wa pe fo yo le mai ai o fainga fifininga la tele la tunu lu a fisul ma don le sai che tachi o sui wa na vai tau ia tato constitution sai ai sa fa suliva ia sui al mota spul pasene ia lima tamai ta teu tu la fon o si le lima su tasi ia sui al mota spul pasene ono la ia le lana mai ai le fa iunga fa misinong ia wa o uma tato fainga pa te lus fu lus matasi ia na ela ia tau fielo la ia le o la foi nei o le tofia ina le o tamai tai le tasi le ia le sui le mai la tau e na ua lu i fa misinonga ia na mai lo la ia le unga fa misinonga le la ta oto nei le unga fa misinona va misinonga me na vai tau na mai fina ngalo le ia tau fila fa tau to ina le o sui tamai tai le e a toa ia le ono tamai ta i le na ho i tulanga ia o le ala ua mai tulafon le ala ua fai mai se uba pa election se ona fa mautulai a le na fai de unga fa masidona lua fe luspu matas o te le lo ala le o te fifsi di atu ai le malu o na winga te min de fai de fa unga fa masidona e de iai se tula fono fa vai e fa unga nei ma fuai le tau fia sui le to tas no lo su lo no ila ia o le tula lo su lima le tu nei ma tu wai fa unga malu a le ra fto mai teu o tula fon e fa vai ai ma fa tula fon i nai le lusu rono na matai o fisili la o se vai nga malo so fa vai la fa nga malo le ata to i ai ma na vai tau a le to mai teu e fa tula fon i nai le unga fa msino o fisili le ta o to fa pena stai mi ona sa no fa le malo fa mal la ma le ava fa fisi ia tulanga lea ona lewa tau nu tātou le teu unga to tasi minuto sui vaenga da whaftai dau fio ia ua lava hoi lea upu lava le la unga e whaftai tai mo le abnoa manui al fono taftai ia malo le saunoa i lau pionga le su malu ona ma anu lua po su te tai po le tuangai ia whaftai mo lo sau ia tulai mai le sui o vai maunga numero lua Ja, tama lo whaftai. Ia lau whionga re, whongwhetalai sai foi mo le awanoa. Ia, lo nei sui. Ia, e whaunga wani. Awanoa e whatalo whatua e foi le pai lasi lasi o tātou maota nei. Whio le nai tu o le malu, le whionga tamai tai pare mia, ka peneta. Ia, me se foi le nei tu, su tai tai. Ia, tai nani foi ia tātou maenga lea. Ia, malo whaftai e lau whionga le whonga le mauta. Ia, mo le awanoa nei sui. Ia, o se ere umi foi se manatu. Nei tu malo lau whionga ono te leo saunuanga. Ia, meisa o lewa mae ono saunua foi le sui taitai o nei tu. Ia, manatu lea le toi wha tele se tala. Ia, e pau o lea lau whionga o se sao nei tu malo. Ia, ina wa maua le awanoa. E tanga i fōi ma whai tau i le tātou teunga o le tātou whawai. Ia o se langona mua sa o mai lok nei tangata lau whionga le whonga mauta. O mana tua ai le tātou Fonotaga le maasina reo tea. Ina wa a mai le whasisilanga lau a whionga. Ia tātou tā pena mai mo le tātou whono le astofi le vai aso mua. Mai whapea mai. Ia wa tala le avanoa i tātou lai. Ia wa uma le whaamamaluina o le tātou whaatauaina o tina. Ia ai meise. Ia le tātou whaatauaina o le te ena o le sauaina o tina matamai. Ia pe o se manatu na se langona sa vave ona o mai e tea.
ina wa umano fai tau de te unga lea ona sa wa ia o po fo ia ni si fo il fanau ia o mana ia le mana ia Maria le sui mamalu le ke fia malama po le so tanga le tula fono le male tatu fa maluino to ninga le sa ele o se to ninga fa pe tato te e o mal nei no fo ingo tato la e ai na sina taimi tato te fa malu nai ia malango ina e tu sa ole fina ngalo tato malo mal mtanga lo ia le wa mai am tanga lo o te tau ko tato fa malo lo tato ia ele la pas so tanga tato tu la fono le tel noi le tu ina le fa mo fonga le tu no malo fa stai e lo fionga re fon fetalai o manita e o mana na fi o ta ua lava le fa ta ua ino tinam tamaita pe o le mafu angana o le o tam fai e vatu e se fam talanga tu langa lea ia ai pe ona i saunoa ia le o mai a fa pe o mai am tanga luenga ia fa stai pa malo fa stai lo fionga o le fa ta ua fo ia le vaenga me se o tatu tinam tamaita ia ai lo fionga ia Watu foi le whaftai, tato malo, e tu mawina peo tato sui e to ono. E le tato te unga lewa au mai, e wai leise mea, e leise anga i lalo, tūlanga whape, e anga i lava i lunga, e ai whaftai, o lewa mai te unga, e o tu maupea, e le lalo ifo ma le to ono, o sui ta mai tai tu tono le tato Palemene. Awa si vai inga i fia watu i lo pionga le fong fetalai, ia manatu foi wa mai a foi no sau no ai ni sui ia o le taimi o le wa manino mai foi le tato te unga lea se mai a le palo te tele ai foi ni tangi ia se mai a ia palo ta lai titi ia pe ai foi ni tangi ia tua ma faila ia ona faonga ia le tofia ina o le sui tamai tai e fai mo sui o le Palemene o Samoa o le polenga o le taimi, pe o tūlanga lava ia, pe o na saunoa i foi nisi sui, ia e wha leo foi luk nei sui, o le taimi o la wha tali e tātou, pe a wha tino uma vaenga ia, o le a le wha maria ina, le tātou wha avai le tūlanga i tauna iai, ia, ai, mole atu le anganga whaftai. Lau fionga i le tūlanga foi lea, i le fia māmalama i foi luk nei sui, ele whapea mai a whapea o tō whia nei sui tamaitai. O tau nei, o le whaipule o sui tamaitai. Ia, ai o lema whai ona tā ua o se sui tamaitai mai le tū malo. O lo whapea nao na whalota mai ai, tamo e mai ai. Lau fionga, o le whesiri. O le whesiri o lo nei sui. E le teimi o le lao whia e tātou Palemene. A whapea e siri atu mal tō tasi le sui whaipule o tamaitai. O le whaalupe ina tu tono o le tātou Palemene, po la whaalupe whaapea o le sui whaipule tamaitai numero tasi, ia po le sui tamaitai whaipule numero lua, pe o le whesiri na o le o manino mai foi i lea vaenga, i le whaalupenga o la whaapea naona ia sui whaipule tamaitai tu tono o le tātou maota nei. Lau fionga le whonga whetalai ia, fia whai us whamtalanga, e mana tua e lok nei sui le paia inga se furu ma le lima. Tari tonu o lok mana tua foi e lau fionga. Ia, pe o lau fionga ma lok nei tangata. Sa whape nauna ta ngā lulue le komiti lea sa whaofi mai ai le tū la fono lea se 4%. O le nā foi vai tau lau fionga. E mana tua pe lok sui le mātango fia o saunoanga o manatu. Ia ai meise le tātou tu tū whātasi. E lango ina tu la fono e le vai tau le na o le lau e se manatu se tu alalo po se fisili foi lau fionga ona o le so lulu o le wa mai le fautuanga le tamaitai lo ia sili e pa lota lo fionga i le tatu fa vai pe a fa pe e teu tatu fa vai o lau fisili la i lau fionga le fon fetalai po o ia se vai ngal teu unga lea e tatala i foi le avanua, e te saunoa ai. Wai matango fia upu ia i lau saunoanga le safai. O lo tapua i lau tumalo. O lo tapua i mai lau tumalo. O lea la, pe o iai tu tonu o le fautuanga lea mai le loia sili. Se avanua, e te saunoa i foi lau afionga. I le teuteunga lea. Whaftai mo le avanoa, whamanuia lea tua i tawarumanga lo toi. Ia.
malo sa no le si malo wai monga numero 2 fa tai e mana ia foi le sa no nga su malo ma ngai mai le formulan palota ia o te fa malo lu hatu ia ele me faina fa sa tala tono Palemene wala wala forsanga nan fa tu tululu yo ia o le tulanga na al fa tuanga ia lo yesidi ia le fa nga le fo te lai mele ia malo fa tai ko fa mana tu mai ma ia ma taul mangol tatu Palemene ia wa avanol tatu mota stasi fi sa no ia itu lah melo yang macam apa? No fiong salo wa sausi ya de fadingo finangalo mata fi ol mauta pe apa o turore mato pitola au wa o lo si dinga boleh si to tu lai mai ya ya oi ya malia lo fiong macam apa lo tu lai mai su pala ali numero 3 ya o mena le tau tu le sa mangal malo no wa tuai mai tato ia ai fa tai malia lo fiong macam Palemene se tu la no le suyo pala ali numero no fiong yang ole fi pala ali umai lua ia la mua la pala ali lua on so le pala ali mua ia o le termini o pala ali ia fa tai mo le no pa maruru ko lo fiong de fonga fetalai ia ole alavanga o miaku ia ke de o sila mai il ma ko ku mai ngeni au fionga ia fa tai mo le avanoa tu la e madanga faroalo ia e fai ko foi se sao ge ku malo ia ku sai foi mare ka ko kula fonga ka fa ofi pe o ma ia ge pa fai do ia ko ida o fionga de fonga fetalai a ka ro fa foi ida o fionga de tamai tai Palemene mese lau ka peneta ia fa ferai foi de fionga de taitai o le tuangai ia sui mar umore Palemene fa ferai ia foi de fa ulungo mkanga wenga le malo ia fa pe foi ia mkanga wenga kumaoki ka ro fa ku da sunga fai da kusi maro so akau ia fa pe foi de officer fongo ele fa ngalo inga foi de ka poinga ia e le fionga le au mamadu ka ko malo manang masiofo kai ngange fo ile ka puinga ia fionga i suyao ia maraku farikua ayane ka puinga Samoa fai nga pokpoko mai nge kai au ia awani mo mawingo fo uso Samoa ia ayane ka puinga Samoa mai mo fa fonga mai le nga kai Samoa nge ia fa pe fo ia kungu e mau ya fio kama malako ainga makama songa kumua mapule i ku au marakaua ia ainga di kai marwa fonki ia aya fo i ka puinga ka ku boku sai i de fio sua marwa fangua fo mai kulangi sa olem sa da umua marena ngingu sa dua ia fa pe fo i de moksa wali fa dang furu makoko fa reula ia fa ku il moku marena au ngakas pakaro fakfo i de kapua inga si oku malo fare alili ngumera rua kupu mai ia kamali in fai launga fat kua foi makausi sa wao makamai ka ia fa pe de malo se de ku malo se ia o lava ngai fanga wiki pa ia foi o maku fare rua ia o sama fai nga ia mangaku ka okwa se alao pa fai do ia foi ia i sungai fa fe ngainga so se faka fai kaulanga i kongo ngei ku malo fa fkai mala ku kalu fa fkai ka pua ia le wa manguia ia kamu fai ngat kau sui ia o ngala ku kalu ia fa fira foi de paia se ma ku malo fa le alili e fiola ngafa mala ngofo ku la fale ia malikawanga ese ia fa le alili ia ka pua mai ia e fai se sao ngei ku malo ia awa le kula fongo pe ngai ngei na wa fionga le fongo fekalai ia le kikira nga ngot fafkai ngai kula fongo fafkai da fionga le misa meseli kanga wenga ia pole ofisa fo ia wa koe au mai ngai kula fongo ia kasinge kula fongo pe sa
me vesi ai ia whainga pāroka pe o ngā mawai ak ngei ia o ngole le maukongu ia o le kai me whaakingo ai lunga ia le whaakingo inga ia o le kulai mai o sui ka mai kai ia i kokongo o le o ngofoa ia lea e momoli o kai danga ngā whaakai lau whionga i le miska ia moli au mai al kulafongo ia pe o ngai ngei ua o kako ia o ngei kumaro i lango inga ke le sao ki ngai kokongo o le Palemene o Samoa ia wa ke ro le Palemene umange le se Palemene le songo ki ngā kako uma ia kako pe whara o ngia le sao ki ngā moli o kai danga ngā whaakai keri e lango inga fo e ngai kumaro ia le ongo sui o kamaikai i kokongo o kako Palemene e lango inga fo e ngai kumaro le vaenga le ua pe o sangongi se sui ia le kaimi whaakingo ai ia le pasenge ia po sui kamaikai ia inga ua maea ia le paroka kele ia awa pe engi paroka laiki ia ua maea fo i ma whainga paroka laiki ia o le kaimi na le e whaakingo ai whaamoe lea ia sui kamaikai ia e lango inga ngai kumaro kaimi whaakingo ai le kula fongo pe o ngā mai e foi le nganga e wakoi se kualaro ngei kumaro ia i le ongo masinga lea e whakaape le Palemene o ngā ongo masinga lea o ngā whaide o whainga paroka ka karo aku marenga whaaloalo pe ua ke le lea ongo masinga mamau ai manga ia le kuu mai le koru masinga ia e whaakingo i waenga ia pe a e se fufuanga ia e whakaape Palemene ia e loma le whainga paroka ia e wakoi se kualaro ngei kumaro pe manga ia le koru masinga pe e wawe o ngā koe whaakingo waenga ia o tesi waenga na ua whionga le whongo whekalai ia o le whapasenge inga ia pe o ngā moni mawinga fo ngisi o saunganga ua mawai ak i le yasu whoianga pulanga fo inga le i kumalo e morurunga ia lako pe kele aku ia lako ngumela o lola paroka o le whakaika inga rau whionga se kumalo e whaafe ia i le lola paroka ma se kumalo e luafe ia longa ia leo whai o le o kanka paroka o ngā whapasenge la ia a whapeu wa umar whainga paroka e le sao mai se sui ka mai kai i vaenga ia o lo mga o mia fo se sui ka mai kai e whakumu ai ningu fōrea ia pe e ke ngā ia i ngā ia se rangonga ngei usu ngā whonga rau whionga o ngai e kakaua o ngā whea le kele o paroka le kulai mai le paroka i le ki ngā lea ia ma le paroka le lua koe le siki ngā le mo walaro ia le lola paroka o loka wākuai o ngā ngei le kūla wa whionga a whapea e umar whainga paroka e wa ausia e le ausia le ki ngā le mangmaru ai lai lua afe le ngumela o le au paroka a le lola paroka le kau wākuai le si sui kamaika e ngā le lua afe ia a keringi nanga ka paroka pe ngā se valte lau e kuluai ia pe o le ngase lango pe ua le whikau i kele le whapasenge inga o rolai o ngai kele aku leo o le kumaro lea o lo lako paroka inga le sui kamaikai o lo kele langa lola paroka ngai lo le sui kamaikai ia o lo mawalalo ia i le lola paroka o lo kawai ia pe e ka kia kui ngā whape fo e se kumaro i kukusa lako lola paroka kai wha o ngā whapasenge pēra ia leo o lola paroka kele ia ai a whapasenge ia e se senga ia o kei loa wa ne kara whenga i ma ko kele o sui ia ai mai se manu re kumaro sa lako paroka inga lako sui ka mai ka ia a kongu fo i o nganga kupu fo i le paroka ngā umaku ngei i kele aku paroka sa paroka inga le sui ka mai ka ia re ua whapasenge mai ia ua wharea mai ngai vaenga rea ai ngā se kualalo ia ma se
Pau le mau ali ngai kumalo se si langi. A fai wale nga fakia nga whapaseng. Ia pe mawhai o nga awinga sao mai rol ki ngare ma warunga nga palo. Ia e sui kulanga i le kufua lea pe o nga iai. Ia na wafio ngai e whongwhekalai. Ia pe o nga i mangaku lai ki ngā ngai kumalo kau nga whakakia kui. Ia inu malaulau a whongo ia meise ia whionga mista ma leo fisa. Ia e whaiange aisi fuafuanga ina rewa enga. Ia manguia kere rau whionga whongwhekalai. Manguia te whongo uso Samoa. So i fua mai e manuia. Malo, waptaide, sauranga sui malu Palemene numero 2, ia maloa molo sao. Ia o sai mal sui o Palemene numero 3. Tama. Ken pen. O tapalo fiona te mate par mia more lafo. Lau whionga whungwhitalai o mai te wina o amatara whaiwi u ia tātou mtaupu. O le anganga ina ia mwhai o na whamae ale whangasorongo o le tātou tiunga leo le tūlafono whawai. O na tātou amatai lea i le vai asufou ia tātou ngāruenga o lo whasono mai. O le anganga la lea lau whionga whungwhitalai o matau atuai wato e tōrua sui mamalu o lo fia sauno le tātou tūlafono. Ia e le ala rea whātu atuai le lafo ina ia whātatia ese a tātou tūlafono tū mauto sifurulua pui tasi. Māwano ai le whaawawina o whelafrafua inga i saunoanga e lua o lo tutoi whātasi ai malautari atu i mta upuna la ngā i saunoanga le tūlafono te whaofi. O lo o laudiliwina nei, ia o na tātou tōrupo ai lea. O le lafo le man whaaloalo. Alua, ele whionga le sui Palemene, wapea poi le minstao tupi. O whionga le whangwhitalai. Whangwhitalai. O se manatu e ia whailo atu I lawa whionga. O mātou ne iele I whaia ni manatu. O le iele langona e fia whau I mātou langona. Ia o ale tūla whono tau whauwhi. Mana nganga whaaloalo. Wapea foi nei sui lau whionga le whangwhitalai. Titule mai no plongo te palo. Ia, lau whionga le whangwhitalai. O na ele tau ia fo ia wano sui a whapeo lo tō whinangaro lea. Ia, tatia ia tātou mta upu whasoronga masang. A whapela vai umal tātou taimi ia. Tātou to e whaawau. Ai sofo, whawhitai. To e tatia mai le lafo. Ia, o leo to e whatatia le lafo te matai Palemene. Ia, ai ono o tapa peto to lua. Ia, le mai tau atu lo iei pea le i o tātou mauta e pia sau noa whapele. Ia, la whaua pere tātou ngaruenga. Ia, tātou taimi marolo mulaso ne. Ia, tātou marolo to tolpo i le vai asu. Ia, taimi nei sui o Palemene numero 3. Aftai tele lau whionga whangol whono. O lawa no whel nei tu malo e whaisola sumatu sao. Tono le nawa mai ale sao noanga mamalu ale whionga ni ngaftas. Patalo whai i whono mamalu Samoa e ale Palemene. Whiola whionga ele whangol whono whionga Palemene male kapeneta. E sui mamalu le Palemene o le whono lava Samoa. Ola na whono mawalunga. Pena foi atalo foi tapo inga mamalu. Ia sio tato tunu. Mai lava I mangu te tele se pai mangoiti. Ai fa penale tapo inga mau. Lau fai ngā luenga te tofia le tua. Iola ngafa malalu nofu. Tawanga se a fale ali. Tapo maia. Se foi so tato sao. Lau whengot wong talai e fia maua muli la ngā whawhitai. Ia, ile pato fala inga. Ia le foi utatu tu tala no ina ile. Le nei tu tengo fa vai. Asi le sila ia I fa vai. Sa ile loina matu ina tono le fa vai le pa engalo na suma lima.
ia e whapena lava o le alava tātou te whitutu nai ina ia ta oto le lei au tua atu whatau e ina o tina mele ai dei titile ngang whaftai mo foi lava noa o le nei sus fon ia i ngā luenga whai a Palemene ala te wina whawai lau whiunga i le Fonotaga Fia whataua le tūlanga o le o nanga tono le iai rātou e o lo tau mwhaia le tusinga o tātou tūlafono. Me se foi ai tu tono le tātou lo fisa le fono lo tau tuaina lau whiunga ma le Palemene. A sila sila iai le tele o tau sanga tau mwhailava iai se tātou lo ia whapitoa mo le ofisa le Palemene. Awao ia lo ta oto ai ia le tūlanga lea o le sila fia tonu o le taha ua sui usfono a le lato ngā le mwhai o le ao sa tele saunanga tele finangalo i le tūlanga o le pasene i ona iai ai peo ia lo ta oto ai ia le tūlanga o lomana o mia ai le ngata le whiunga Palemene e ai au nanga malo le to mai fa pito sa ta ua ko inisio o Fonotaga Palemene le uti o tulanga lo ia o le sile va enga la o feunga a sile sile i tula fon e pe lo ia le nganga le na e o lava ona lava le to mai fa pito ya e se vo ia le lo ia tulanga tau tula fon nga le nga fon o ia lava tulanga ia pe al fa mai no tulanga minimum ia pe ona nala nga alon tulanga o teleng ia pe ona yaile ia fese se ainga te solo mal te dona io foi la nei te le lo ta auto mai ai le o manino a na ilo tu yaile fa ingumela o leon na ilo le yaio le lima ia le lima pisa fa upu ai ia le whaupunga na o le minimum. Ia leu ta oto langa tonu, lango ina lai le nei tu malo. Le tūlanga lea o le ta oto ai le numela ono. E lango ai, ufa ta tu fisile le tunga whailau tus. Wha alua wha tolu, wha whaan wha salau. Se ava no lo ia mo lo fisa fono. Ia leu manuia wha pena koe le tele o isi ofisa an malo. Ko le sile vaenga va toi fa fautuanga te sila sila malo le tulanga tala fengai ia ina ia pa fai on a service le lei e to mai fa pitoa ia ia systems umal malo mana o nang la fenga le o te lai fia o se tala le nei tu malo le tulanga le quarrel o le ala malo ta to mai te unga nei mau mai o lo tulanga tulai mai ale tulanga le mau tonu le quarrel ila matalia o Palemene ai mai sa ia lo le fai numela le se fulu pase o le ono po le lima ai mai se foi le time activate tai o le tulanga le la o feonga ia o isi o le sona sa tupu mai time talwai le paia inga le nei mai ai o fainga paloto le lo olu tas o le mau tu o le fai le kwar fai ono sui el fondo no no winga lo tato la tato sui fu pea ia ma fa fita u di titi ia pea na tau fai atu se no tainga ia pa le fa to amaton fatino tu la fo ma nga wenga le tato Palemene nga lu lava na ita o te le anga ton ia tu la fo ia wa tu pulanga fai mai o se tu lalo a le sa o to i tono le o le di potina au mai le komisi esa su sai lo ina komisi lo le sabatino ina lo longo mai ai o pa ina ia tu fata o tina i sui fata tu mai ai na ia to oto le tonu le quarrel no winga ia tu atu fata o na ia i vai fai malato su ia na si tu lalo ia pola si tu langa ia to si sila i mo se le lumanai ala nei time ia le uta oto mai le fatu fala inga ka peneta mal malo ya le suingo tu o le fa vai ya elango lango ia
nei tu malo ole vio se la ngona la fe ngai le tu langa le lisi le lo o mai a mai al palota ya ona calculate ya pe fitu na ya lo fai numera e mo wai le squad le tina ya lo fata tianga pe ona yai pe ona tom fai atu o tem kalas ya ina ia va no tu se tanga to uma ai silia le ta u o fai nga palota o le leo tangata mo Palemene man tu la fon e ta e folinga mai le fa nga ino le lisi le ilo mai ai e pe wo silia tu le ta u ya se upoe so mato wale vai venga o le no fotina nai lo le no fo o le tu malo o le nei le fata tenga lo fem e ona ta to aile ya se ta se tu malo le lo lu ona sui lite a fa ma vai le suitina to fo ile lisi ai a fa ma vai e le sui lo na man ma lot palot e to fo il palot e pe fa lo ia le tu le o pe o le tu le na e le to le ia so ma to vai venga ina ia fa ta ua ale to finga o palota ia o le leo tangata tono mauta le nei pe oni sia va enga la fenga ia e o lava no to sila ia ile tulanga awa lava le ava no tusa ia tangata uma pe ole mai le tulanga le na ia ile ava no tusa o tu malo ia le fa ta o tina mai tato ho yanga nu maninoa tolu nu tama nu tina a le tuta ua i so matu longona o le tu malo o tina o lo iai le fa mo ngata u o le numana esa o ila to va i lo to fale o alo mo fa na ai mai se le soi fo tu pu vai mo manui o ai le si le roll ta ua tina le lo mai o ia le nu tama o le pule ali fai pule ya mai se le nu malu tina o pule ngalua sa o mo tama itai fale tu mo taus o le tele nu tina le nei vai ta mai se nu o lo fai nu ya o ta o toi fale tu mo taus le nu tina o wa le tele sa o mo tama itai malo ai e o sa fa ia i tonu le pule malu ali fai pule o isia vaenga o suinga ia lo au mai ia tunu e se foi la tu tel tunu ma la tu anganu peitai o temu kalasi mana anganu fa sa mo o mon fa to o tu amo tato matu ia na se foi fa el tau manatu nei tu malo lango ina le tu langa fa tau ia a nei lo to o suinga foi ma la fu e fata tia mele ma lo fata sima yo no fa fita ugi lo a fi ai i tu es le nei la lang ile ma wa tangata va no tu so uma ma sa o tina alum fa na le ngata i tama ainga e ali tu langa o ita i ta to tu yo lo manuia ma le nei uma ma se vo ya lo to fi le mu me ile pule ma malu ali fai pule ele lango ina tu lango yeile swingo tu la forno me se fa vai ya ai fol no tainga ne ye mau sali mau tu ya la tatu tu ma la tatu wanga lo fengo pon tala yo no mai lele ile tu langa lele taimi activate to no wa va tu se la ngona vai le taimi activate ya pe pawane na ta u fol telo su ya il fa long facili per le quorum le ne mele ai atonwe o lo manai o long ina tu lang to mai ya le lumana tau ana to oto ile ngatonu la fa le quorum do tu lang lo mai ai e ta tia se yo o ai da uma ya petition ya ya lo ya fo le tu lang fa vai to na uma petition ni fa li mas
Pe o sia vaenga lau whionga. Watu se no te ingo le tu malo. Fai uso ma tu tala lau whionga kong talai. Ele tulanga leo le tatu formula lea. Ya. Atonua. O tele ia sa unanga mota. Mai lang lang ina foi lo su. A pawasi mei titi so ma tu vai venga. Pe o le tu le o lo tau discriminative in nature. O le use of whangaina o formula. Mai o le tulanga o ngonga. Ia ele o maua no tu sauma. No tu sauma. O le nganga le na ia e ta ua le toi sila tu toa ile whangaina o formula. Ina ia maua no tu sa. Sa fisilingi le taimo tatu pisiti ngole tali na o mai. O le ina ia lango te sia. Ina ia have a level playing field. I tu malo la poma i tu malo la iti. Pe ta e lo ta oto mai ili whamanga o whaunga ino suita mai ta. It's like it's a national seat. Ele tu malo. Ono winga, ele la efite na i tu i lua. Pe le ngunga le na. O lo mana e definition mulmuli le na. It's a national seat. Ya au lai whaunga ino le fomi. Ia pe whapena. Nganga le te talo tuai. 2 minuti sui. Motu ngā awha. Ia awale. Wha moi moi. Ia o le suingo le tatu whawai. Lo whionga le whamtalai ia. Ua mai ia. No ta ingo le nitu malo. Ia mo le atu le nganga whawhitai. Ia ma le nganga whamalo. Lo whionga. Ia awale whatautai o whono. Nei foi usunga whono le atu. No manuia. Tai on malo mal ka peneta. Mia sui fono mal tapo inga Samoa. Sui fo. Alo. Papai sau noi lo whionga le. Sui malu, sui fono mai whalalinu me tasi. Ia malo papai mo lo sao. E tu sai tato tu la fon tau ofi. Ia. Ole amnoa nei o sui o. Ia. Mo mai sui le o analofi no me tasi. Ia, la nole o lopion, trumma. Tu la ia ile aba ma le whanau. Sori tuina ai le pai o le maut. O te whawtai la wafiong le whangtalai mo lo wabnoa. Ve ia le nei tu la le aso e whatalo whatuai la wafiong. Whangtalai. Whatalo whatuai pai a maulunga i la wafiong e Palemene. E mese na malo le minister kabineta. A talo pat foi pai maulunga ele tai o le tuangai ma le sui tai ia pa pe foi malo fai pule o molo fono kabineta a talo foi pai maulunga o ulum tanga venga tai ale malo ai tainane foi pai o le malo le fela tu fono ia mala tom tanga venga le fanga loina foi fatalo foi awale au malo tato malo mal masiofo fiore suyo fono suito fia ia tainane foi le fionga ele famsin sedi fa per prestene mal malo famsno fatalo foi paia maulunga le au fainga venga tofia Samoa so se fata fai taulanga o wale va amai po di tala lei wa se mon wio Samoa mo ataiao Atalo foi pai o Samoa na whafonga tapuai. Samoa nei. Ia mai se foi o Samoa o a firma papa au ia tunu mau. Na wa fionga le fono fitalai. Hei tau faisi manatu le nei tu maro. O ana alo finu meritas. Tu sai maneri tu la fono tau whaofi. Tei pai a sautala. O tono la aulotu. E avele aba noi tina. E fai a tonu o la aulotu. O le mea e fingalu i etina. E wha pena ana malolo i ai tamao le mato. O loula ngona e wha ta ua i a te au tina. E le pepelo le tala e mau i ala utala. E wha ta ua tina malalato sau whainga. Ina ua whanga solo le mutau pu mutitilo mwhanongolongo e le tofa ma le fautou tanga sa i tona maut. La ngona ai le whanonoa.
e pe se tu la fono e tongi mo ai ulafa pe a manatu itina ne ai se sao po se tu malo e fa sino yala to pe atu la mai o le fa no no a le nga fa vitai ila wa fiona fon talai mon malo fon o le ta ua ya lo sui tina i tonu o le Palemene ua foi o langona le lei o fautuanga o mea le lei e fautua ai tina i te tonu o le tātou fon a ua se manui o le Fonotaga Samoa na ua pionga le funtalai i matua si singa le sabai ma ponu nei le mato komiti na o tina e pule au le ia mastama o te ilo ai le fata ua o tina i tonu o afi o anga malan fanga ma pule au ngai sabai e le pelo lau tala le tina ai pule au tau mai e fata ua te lo tina i tonu o Samoa na wa fionga le Fonotalai o tula ia e fata ua e nei sui fono le nei tula fono ia fata ua tina la tau sao ai a mai tau i le tula fono ma le whalongolongo ia na se tu balalo atu pea na wa fionga ia pe ko te mai tai Palemene e maru kapina tene nei tula fono tau fao ia fua le lei ai e tangai i se mea i ami o tonu wai ma wha maoni ni tula fono na wa fionga le Fonotalai se i whai asa tala il pasene wha pasene ino tina e wha no noa ala ngona il wha pasene ino tina ma tonu o tato mo te fono o te nofo amo ma fau pe ai se au ngata i le ono le fa pasene ina a ia mo se nu mela au tele ia tau fai mai tina ia silia a wala la tu tau tua i tono mo te fono ni na wa fionga Fonotalai ia esa awari tala li sto ina le matonu il fanga faolo na fi ile o mau tonu por alfa pasene ina fanga faolo to ina le e mutu su tu lo war fa fo e teme fa pe lo la manatu tu la fo no nei fa pasene ina tina tato wo ye teme fa pe le polar sa on nei me na wa fionga fo o se manatu na nei tu malo ai lango ina e fa mo we ai mele anga fa la fa tai alo ma tai sa no de su malu ona lo fi numero tasi ya fa tai mo lu sao ma se fo tato tu la fono to pa ofio su no pa bai ya tu la me su yo o le fanga para se la ya mo le sao dong lo nga ngai ye fa manua tu dedi o mea uma fo yo tonu ya tau ye fa manu lo na sua fa pa ia lo nga ngai ye fa manua tu dedi au fo nei ngalo se me tasi ona me alofa patalo fa tu la o fio ngai le Fonotalai nei taiao patalo fa tu fo i lo fio ngai le tamatai Palemene ali matamai tai o kabineta ya le foi tu le yo la fionga le tai le tu ngai le sui tai ya fa pe foi sui o tato Palemene ya ele ngalo foi le tapo inga Samoa wa tapo ia le tato Fonotaga le tai au ya ai mai se foi yo fa fe ngai ngata ulang i so se fata fai tau langa o lono noni manu o wale manuia o Samoa mo atai au ele fai foi na whaanga loina
ia le tapuaʻiga sio matou tumālō o le faga ma faleasi la ia o loo faapea ona tuʻi le mulupapaga ma ula liʻula ia auā le feagai ai o sio tatou palemene ma Fonotaga ia e maise foʻi le sui o loo faapea ona tautala i le taimi lenei o le tulaga faafetai lenei tulā e tusai o lenei tulafono toe tautau ai le faavae ia o le agaga ia e se le tāua o lea ua tele ona sausaunoa i ai sui ia e maise o le sui o le palemene e lifa lava la i le tulaga e pe ona ina faamaonia ma lagolagoina le tulafono lenei io e sao lele ona o le tulaga ai o le tatou manatu agaʻi o tatou le itupā o tinā e lagolagoina foʻi e lenei tumālō pau a le ona i teuteuga atoa ai foʻi e lē mafai ona tatou alofia le tulaga e pe ona iai iai aʻau lape o le mea moni ae iai aʻau lape e pei foʻi ona iai le tulaga i tatou nonofo ai ma le vā o tatou ia ma le tulaga i tinā o le itumālō lenei o le faga ma falease la tasi le itumālō e se le ata mamai o tinā e leo se tala e vane ai ia pe a fai au te faailoa i le maota lenei o le loia sili ia o le o suʻa ia a faalupe suʻa o suʻa e ou le faga ia le tulaʻi mai lea tulaga maualuga o le tatou mālō ai maise o le atunuu lona lua o le afioga le tamaitai palemia o le fitu se 50% e o le faga ma falease la mao ia e faapea foʻi la i le pule o le nupifā ia o le CEO o le tamaitai faga foʻi suafa ia le mata o le agaga na lea e meʻemeʻe e tulaga pe ona iai tinā e masani ona fai le matipeit ma le siou tolua e tulaga la le mea foi leʻei le taimi pi foi lele ua pi e sili ai ia tea pi faapena o te iloa e uma iā tatou o le uiga lea e lai la se mea o te tausuʻu ea se mea o te auala atu ai ona o tagalo lea mai lau ea upo le tusipaia e faatino ai le ma pe fai mai o ia e ia o faapea atu loa ia faapenei tago e suʻe le timoteo muamua lona taupu muamua sutasi o sufa ia ona faapea mai ai ia o auina le tinā a ia lē tautala ia tulou o lona uiga o le matafai o ia le tamā o ia e faia tonu o le aiga a le tinā ia e pei foi lele foliga na le tualalo ia ona lua auā o te lē tuuina atu i se tinā ia o a'o atu pe pule tamā a ia nofo faalogo lava io e lē faapea o fai atu nei e o Aotearoa la atoʻo tamaiʻu matina lei o upu le afioga pai a le atua upu ia ni mataʻitaʻina ai tatou o le faavae o a le tusipaia o le faavae atoa ana lalaga a tatou sa vavali ai e lē mafai ona tatou seesi saʻo a le tatou ala Fonotaga ia a o le lona sutolu malie le sui mamalu auā ua muamua ona faia o atamu ai mulimuli eva o te lei lopo la me tu so o sui le toa le malamalama o upo tu spaia le ni upo masina wa o walu peina sa rona lau fionga sui mamalu taru wai wo tatou taimi tatou te mana le te fa maru duo tuai ole me silin tau ole o man fai tau mai le tu spaia ia asi ya ulia le songo fuato e fa wa mai awa ye manatu fo ia tau nu tatou taimi manava lau fionga le Fonotaga ia taruai leu tatou tonu tatou te manava ia malo lava le sao noi to fionga ia le maua lava noi le fono lo nai ia wa lava tatou tanoino tatou tula fonto pa ofi ia e mole tuar fa te tele fa malo lo fono ne yaso ia mai se fono ne vai aso atoa
Whaafitai atua sui mamalu na sau noa nei aso. Ia malo ta pena whaafitai hoi molto whasa. Mati al tatou tūlapun tau whaofi. Tei hoi tapo inga asui tanga renga whalaptonga tatou malo. Ia malo le tapuai. Whaafitai atu tapo inga whaafonga Samoa. Ia ion tūlanga whaalupirupeina malo tapuai whaafitai tatalo. Ua manuia le arwhai wal Palemene nei vai aso. Ono lau tapo inga. Mātou tatalo ia sanganga le leile tua le pa ia o le tunu. Ia manuia tere le alo atu si o tātou tunu I whainga malolonga pae ungo nei vai aso. Pea tātou tatala ia pui le li lo o tau soi fua o apo nispe au lo whaatari mai ia ngale leile tua. Tātou tere tolpo tau sang atu suspono po ngā ngai whamaunga numero lua se sao nis tātou tatalo e whai wal tātou fono. Tupatasi o tātou loto manganga, tātou tatalo sofa tamale alo maleanga pa ia. Whawhitai tele Iesu leanga lofa silisili ese. I loa lofa malawanga le lei tutuli loa ia Samoa atoa male nei Palemene. Sa e mua au, mamuli au, ma e loto lotoi le mea nei. Ao whea ngai lau Palemene ma whelafo a inga a wasa moa moa tae au. Vi ia oe I loa lofa malawanga le lei. O ani mea ua mātou whai e sili ai lo vi inga. Vi ia oe le atua lo mātou tama. Wha mangalo lau Palemene nei no lātou se mani o lātou o le tusa ma lau si le whanga. To ele I luma o lau wafio le mataua o le toto pa ia o lo walpele na wha mātanga I le sātau. Se ia e sau wai le nei maota le atua le mātou tama. Mātou wala au I lau wafio se ia e wha mamalu ma e wha paulo mai. Le nei maota I o na tūlanga uma. Le atuai fo I pea le vi inga ia te oi. Wai ule whi au mana ngā ruenga o le nei aso. Le atua le mātou tamae fo I pea le tatalo ma le vi inga I la wafio. Awa ana le se noa oe le atua le mātou tamae. E le tau I manu le mātou whamoe. Le ase taimi o la mātou tatala mata ape I le aso nei. Ao ni ngaluanga fōi e le uma o na whaamae aina. Tudi loa oe le atua le mātou o nganga pai. I ule aso ina ua pōtu maulo wa lofa mlo wanga lele. Fōi lo vi inga ia te oe. Se ia e whamanuia Samoa atoa. A mata mai o nao si a pā ia. Na ia matau whanawiti. I lo lava suafa o Iesu ke liso lo mātou ori. Tua whaltama le alo ma le nganga pai. Amen. Malo, haftai. O te whasilatu a tōpo nei tau manga whono au whaitu la whono. Te auria la songa fua. A so tolu o mati no olu o lima. Le tu la iwa tō suhuru tae au.